Ma MP onse a DPP amene ndithu adaluza chisankho cha pa 16 September 2025 adawayitanitsa ndithu kukumana nawo, kucheza nawo ziwiri ndi zitatu. Anyway, ngati mwinanso njira imodzi yofuna ndithu kuwapukuta misonzi, komanso mwina kuwalimbikitsa, kuwaona kuti, kuwauza kuti akhazikike mwina muchipani. Ndi iyayi, amchachawa ali ndi nkhani zonse after pamene meeting iyi idatha. Taona lero RG muli pamudzi pano ndi ma shadow MP amene sanachite bwino pa 16 September. Muna ndi uthenga wanji umene munawubweretsera kwa anthu amene wawa? Mukumbukira bwino kuti kuno ku Southern Region tinawina ndi 92% ya mavoti. Choncho tinali ndi ndime yayikulu, tinali ndi anthu ambiri amene anatengapo gawo kuti no mavoti amene 92% imeneyi ipezeke. Komanso ngati mukumbukira bwino, munthu amene tinali pa campaign yokonzekera kuti tikapanga ma primary, a secretary general athu olemekezeka Mukhito komanso vice president wa chigawo chakumwera kuno olemekezeka Mwanamveka ndi na regional governor, tinawalonjeza anthu aonera kuti after zisankho zonse zikatha, kwa amene angaluze, tizabweranso pompano ndi kukhalirana pamodzi ndi kugwirizana kuti tiyenderere limodzi popita kusogolo polimbikitsa chipani chathu cha DPP. So chifukwa chero tayitanisa anthu amenewa kuwalimbikisa kuti asade nkhawa. Pamakhala munthu mmodzi wowina pa mpikisano wina uliwonse, sinonse amene mungawine. Pamafika wina awine, wina amaluzako. So ukaluza sina kuti ndiwe siwe membala wa chipani, ndiwe membalanso wa chipani. Kachiwiri, timazawasikimizawo nawo kuti ma constituency amene anthu amayimirira kwabwera wanthu amene awina, amene anthu apasa ntchito kwa 5 years kuti agwire. Choncho asapereke mpichopicho kwa anthu amene awina, chifukwa anthu amene awinawa ali ndi ntchito yayikulu imene ayenera kugwira ku parliament yathu ya dziko la Malawi, komanso ayenera kuthandizira chipani, makamaka ku mbali ya yotithandizira ku parliament, ma bill, mavoti ena osiyanasiyana ku parliament, kuti ntchito ya leader of the house ikhale yokhweka, ntchito ya speaker wathu ikhale yokhweka. Pafuna kuti ma MP athu akhale ogwirizana, komanso pasakhale wina amene ati aziyazunguza mwina kuma constituency pa nthawi imeneyo ali ku parliament. So timazindikisa zimene zizo kuti nthawi ino asiye, avomereze kuti aluza. Amene anawinawo ndi amene ali ku parliament, amene akugwira ntchito pofuna kuti agwire ntchito mabwino. Choncho sayeneranso kupasidwa pichopicho ku muzi kumeneko kumene iwo achoka. Nthawi ya kampeni yatha, nthawi ino ni nthawi ya ntchito yoti tinagwira ntchito limodzi ndi kupita pasogolo ndi cholinga chimodzi kuti titukule Amalawi, tikwanirise manifesto ya chipani cha DPP. Akumafunsa ena kunjaku kuti kodi ma shadow MP amene wa analuzawa mwayitanitsa ngati amene analuza pa general election pa 16 September kapena amene analuza ku ma primaries? Amene ndi amene aluza pa general election, amene aluza pa general election ndipo sanawukire chipani kuti anapita kukawina kapena kuwukira kupanga mwamtundu wina, koma aluza chifukwa cha ma independent omwe abwera ku parliament, omwe tikugwira nawo ntchito, omwe atijoyina lero ngati a DPP. So okhawa amenewo ndi amene tayitana pamalo pano kuwayankhula kuti kumuziko awasiye ma independent amene atijoyina ife, awasiye anthu amene abwera kuzagwira ntchito ndi DPP, kuwapasa mpata okwanira kuti atumikire chipanichi ku parliament, atumikire Professor Arthur Peter Mutharika ku parliament, pofuna kuti ma policy ndi ma bill kapena zonse zochitika mu nyumba ya malamulo ziyende bwino. Pafuna kuti anthu amenewa ku ma constituency kwawo kukhale bata ndi mtendere, chifukwa timayandira malipoti kuti anthu ena amene anagwa pa general election amapitirizabe kusegula maofesi, amapitirizabe kugwira ntchito ngati owina. Ndiye timauza kuti ayi, nthawi yafika tsopano, dikirani, perekani mpata kwa anthu amene asankhidwa kwa 5 years kuti atumikire chipani cha DPP komanso kutumikira Amalawi. Mwina pamene tikumaliza kucheza kwathu, munayankhula kuti kuwalimbisa mtima amene ma MP amene anagwawa kuti asakhumudwe, muwathandiza. Mwina ena nkumafunsa kuti muwathandiza motani kapena munjira yanji? Ndi cholinga cha vice president wathu kuno kumwera olemekezeka Mwanamveka, minister of finance. Kuli ma business ena, kuli ma wopita kuma embassy, kuli ma board, kuli zambirimbiri zimene ayenera anthu amene kuthandizidwa, mwina kumachita zina ndi zina zimene moyo wawo ungapitise pasogolo, chifukwa Kupanda kuwayang'anira anthu amene ena agulitsa nyumba zawo, ena agulitsa magalimoto, ena anatenga ngongole mbali zosiyanasiyana. Choncho ndi udindo wa chipani, ndi udindo wa region, ndi udindo wa vice president, monga amene akhala kufotokozera olemekezeka a vice president, olemekezeka Mwanamveka, kuti no, anthu amene tiyenaso kuwayang'anira chifukwa they are part of the family. Amene wani mbali imodzi ya chipani cha DPP athandizira kuti tipeze 92% kuno ku Southern Region, kapena mavoti atuluke monga amene atulukira, anthu ake ndi amenewo. So sitingakhale chete, tiyenera kuwayankhula, kuwalimbikisa kuti ulendo ulipo, tigwira nawo ntchito mu magawo osiyanasiyana. Komanso at the same time tionesese kunena kuti anthu amene awina akulandira ulemu wawo kumudzi. Pasapezeke wina aliyense amene wagwa kumudzi, sanawine pa general election, akusokoneza. MP amene wawina awapase nthawi iyi ndi awo. Ma MP amene awinawo agwire ntchito mtima uli pasi, ani nthawi ifika tiyenda m'madera amene mukukonza zina zolakwika. Chimene tingopempha ncheno kuti tipemphe anthu amene awina kuti ino musachose anthu m'mipando, chifukwa tikulandiranso malipoti.